the masterclass. Bon, je parle français de va jouer à la masterclass de Rena Chereshevskaya qui aura lieu dans la salle juste à côté, dans la grande salle, ce lundi à 14 h. Donc si vous voulez le réentendre et voir donc, cette leçon publique, qui est ouverte à tous, donc venez écouter, c'est quelque chose d'assez unique et c'est vraiment génial de pouvoir avoir ça dans les murs du conservatoire Rachmaninoff. Et comme ça permet aussi aux pianistes de respirer un petit peu. Are you right? Do you feel okay for Schumann? Okay, so as you wish.
Thank you.